Osman. Ne oldu? Kim yaptı bunu hatun? Kimin yaptığını bilmem. Saldırıya uğramışlar. Yetişip kurtardık. Artuk Bey. Daha fazla kan kaybetmesin beyim. Tez otağa götürelim. İlçin Hatun sen onlarla ilgilenirsin. Emrin olur beyim. Kim yapar bunu? Kim? Tez yetişesin Artuk Bey. Savcı heybemi getir. Osman! Osman! Osman'ım. Aç gözlerini yiğidim. Osman'ım. Osman'ım aç gözlerini. Beyim. Beyim müsaadenle bakayım. Sen bir sancı yaşatma ya Rabbi. Amin. Nefesi vardır. Bismillah. Osman. Kanaması vardır. Yiğidim. Osman. Hayma Hatun sıcak su lazımdır. Osman. Kimdir bu hatun kardeş? İn midir, cin midir? Melek midir, yoksa şeytan mı? Nereden çıkmıştır? Nasıldır ahval Artuk Bey? Kanını durdurabildin mi oğlumu? Şimdi dikiş atacağım. Dikiş attıktan sonra iyi olacak inşallah. İnşallah. Hayvan için yardım edersin. Allah'ım sen Şafi ismi şerif hürmetine evladıma şifa ver ya Rabbi. Amin.
Geçmiş olsun. O adamlar sizden ne isterlerdi?